Sevgili dostlar, Cep Mühendisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda önce Blackjack ilgili bazı yüzdelere bakacağız. Örneğin elimizin yanma ihtimali yüzde kaçtır? Kasanın yanma ihtimali nedir? Krupiyenin eli toplamda kaç olabilir gibi gibi. Sevgili dostlar, hani Blackjack oyuncuları devamlı şikayet eder durur ya, hay senin gözüne Maraş katran damlasın emi ballı kurupiye, gene elin 20 oldu diye. Acaba bu sonuçlar kurupiyelerin şanslı olmasına mı bağlı? Yoksa acaba oyunun matematiğine mi dayanıyor? Önce bu konuya eğilelim istiyorum. Bakalım şikayetlerinizde haklı mısınız? Sevgili dostlar, 8 desteli ve kurupiyenin as 6 yani soft 17 ellerinde durduğu oyun kurallarında kurupiyenin yanma yani 21'i geçme ihtimali kabaca %28'dir. Yani kurupiye 100 elin 72'sinde elini yapar, 28'inde de yanar. Tabii bu ortalama bir değerdir. Örneğin kurupiyenin açık kartının as olduğu durumlarda yanma ihtimali %11,5'a düşerken açık kartının 5 olması halinde %41,80'e, 6 olması halinde de %42,30'a yükselir. Yani kurupiye için en kötü açık kağıt altılıdır. Ama ben kurupiyenin açık kartının altılı olmasından çok beşli olmasını severim. Bu tamamen psikolojik bir şey ve matematiksel olarak doğru değil tabii ki dostlar. Ama kurupiye açık kartının yanına bir as çekmiyor mu hasta ediyor beni. Demek ki sevgili dostlar bizim için kurupiyenin açık kartının altılı olması en sevineceğimiz durum, as olması ise en hoşlanmayacağımız durumdur. Tabloda da göreceğiniz üzere kurupiyenin diğer açık kartlarında ise yanma ihtimalleri şöyledir. 2 ise %35,35, 3 ise %37,41, 4 ise %39,55. Dikkat ettiyseniz kurupiyenin açık kartı 6'ya yaklaştıkça yanma ihtimali de artıyor sevgili dostlar. Sonra da düşmeye başlıyor. 7 ise %26,20, 8 ise %24,40, 9 ise %22,90, 10 vale kız papaz ise %21,24. Kurupiyenin açık kartı 7'den itibaren yükseldikçe de yanma ihtimali gittikçe azalıyor. Gördüğünüz gibi kurupiyenin açık kartının 2, 3, 4, 5 veya 6 olması bizim için en iyi durumlar. Buna sebep nedir derseniz, en büyük sebeplerden birisi kurupiyenin eline bu kartlar geldiğinde çekeceği tek kart ile elini yapamayacak olması. Yani çekeceği tek kart ile 17 veya üstünü bulamayacak olması. Kurupiye elinde bu kartlar olduğunda muhakkak birden fazla kart çekmek zorunda kalıyor. Bu da yanma ihtimalini arttırıyor sevgili dostlar. Bu arada lütfen bilginiz olsun. Bu videomda bahsini ettiğim tüm tabloları bu videonun açıklamalar bölümüne ekledim. Oradan bakabilir ve indirebilirsiniz sevgili dostlar. Peki şimdi bir de kurupiyenin elini yapma yani 17 ile 21 arası bir değeri getirme ihtimallerine bakalım. Ne demiştik? Kurupiye ellerinin %28'inde yanar demiştik değil mi? Peki 100 elin 28'inde yanarsa yanmadığı ellerde elini kaç yapar acaba? Sevgili dostlar, bu videonun açılışında da bahsetmiştim. Belki inanmayacaksınız ama lütfen inanın çünkü matematik ve istatistik böyle söylüyor. Kurupiyenin yanmadığı ellerde yapması en muhtemel toplam 20'dir. Yani kurupiye elini 20 yaptığında şaşırmayalım sevgili dostlar. En büyük ihtimal budur. Tabloya birlikte bakalım. Evet, kurupiyenin yanmadığı ellerde 20 yapma ihtimali en yüksek ihtimaldir ve %17,97 yani kabaca %18'dir. Bunu %14,52 ile 17, %13,93 ile 18, %13,36 ile 19 ve %7,28 ile 21 takip ederken Blackjack ihtimali ise %4,75'tir. Şimdi size Blackjack'teki en önemli tablolardan birisini anlatacağım. Hiç merak ettiniz mi acaba? Kurupiyenin elinin sayı ortalaması nedir? Bu neden önemlidir biliyor musunuz? Mesela elimize soft 18 geldiğinde şansımız acaba nedir değil mi? Yani as ve 7'yi kastediyorum. Muhtemelen bu bilgiyi başka hiçbir yerde bulamayacaksınız ve göremeyeceksinizdir sevgili dostlar. Sizin aslında bilmek istediğiniz şey, elinizdeki kartlarla kurupiyenin açık kartı karşısında favori misiniz, değil misinizdir? Bakın özet olarak şöyle söyleyeyim. Sizde 17 varken kurupiyenin açık kartı 6 haricinde dezavantajlısınızdır.
Sizde 18 olduğunda krupiyenin 2'den 8'e kadar bütün kartları karşısında favorisinizdir. 9'dan asa kadar bütün kartları olduğunda ise dezavantajlı. Sizde 19 olduğunda krupiyenin 9'una karşı favorisinizdir ama 10 ve asına karşı ise dezavantajlı. Demek ki sizde 18 sayı olduğunda krupiyenin elinde olabilecek muhtemel 13 açık kartın sadece 7'sinde avantajlı oluyoruz. Bu da demek oluyor ki masaya oturduğumuz her elde bize 18 sayı verilse, yani elden, masadan mağlup olmuş kalkacağız ve tipik bir blackjack oyununda %0,66 bir dezavantajla oynamış olacağız. Dolayısıyla elimize as 7 yani soft 18 veya 9'lu per geldiğinde başka bir şeyler de denememiz lazım sevgili arkadaşlar. Eğer krupiyenin açık kartı ile eli muhtemelen ne olur diye merak ediyorsanız tabloya birlikte bir bakalım. Krupiyenin açık kartı 2 olduğunda muhtemel final eli 17,6, 3 olduğunda 17,4, 4 olduğunda 17,3, 5 olduğunda 17,2, 6'da da 17,0 oluyor sevgili dostlar. 7'den itibaren de yükselme başlıyor. 7'de 17,2, 8'de 17,8, 9'da 18,4, 10 vale kız papaz olduğunda 19,1, as olduğunda ise muhtemel eli 19,4 oluyor sevgili dostlar. Bakın ortalama değer ise 18,1. Yani biz uzun vadede krupiyenin elinin ortalama değerini 18,1 olarak kabul edebiliriz. Ve dikkat ettiyseniz krupiyenin 9, 10 ve asına karşı da soft 18 ile yani as 7 ile favori değiliz, dezavantajlıyız. Şimdi tekrar as 7 yani soft 18 elimize dönelim. Eğer bu el ile kart almadan oyuna girersek krupiyenin 2'den 8'e kadar açık kartları karşısında yenme ihtimalimiz daha yüksekken 9, 10 ve as karşısında ise yenilme ihtimalimiz daha yüksek olmaktadır. Peki krupiyeyi konuştuk da acaba biz elimizde ne yaparız değil mi? Sevgili dostlar, oyuncunun istatistiklerine genelde değil, oyuncunun ilk 2 kartına bakarak incelemek daha doğru olur diye düşündüm. Önce oyuncunun elinin yanma ihtimallerine bir bakalım. Yine size tabloyu buraya koyuyorum. Tablo üzerinden bakıyoruz. Şimdi oyuncunun ilk 2 kartı 11 veya altındaysa çekeceği bir kart ile yanma ihtimali haliyle %0'dır. Ama bu durum 12'de %31'e yükselir, 13'te %39, 14'te %56, bakın ne kadar arttı, 15'te %58 ve 16'da da %62'dir. Bildiğiniz gibi hard 17, 18, 19, 20 ellerinde zaten kart çekmeden bekliyoruz. Sebebini de şimdi göreceksiniz. 17'de kart çekerse yanma ihtimali %69, 18'de %77, 19'da %89, 20'de %92, 21'de ise haliyle %100 olur. Çünkü çekeceğimiz her kart bizi yakar. Bu rakamlara baktığımızda özetle şunu söyleyebilirim sevgili dostlar. Zaten bu oyunun temel stratejisini size verdiğimde göreceksiniz. Elimizde zaten toplam hard 17 veya yukarısı olduğunda ilave bir kart istemiyoruz. Bu arada hard 17 içerisinde as olmayan 17 demektir sevgili dostlar. Elimizdeki ilk 2 kartın toplamı 11 veya daha küçük ise zaten kart çekiyoruz. Yanma ihtimalimiz yok. Yani bizi esas ilgilendiren 12'den 16'ya kadar olan eller. İşte bu eller geldiğinde de ne yapacağımız krupiyenin açık kartına göre değişiyor ve bunları size temel stratejide bütün detaylarıyla anlatacağım. Blackjack istatistiklerini bitirmeden önce son olarak da kasanın ve oyuncuların kazanma oranlarına bir bakalım sevgili dostlar. Blackjack'te değişik kural ve deste sayılarına bağlı olarak krupiye tüm ellerin %48, %49'unu kazanır. %8, %9'unda berabere kalır. Oyuncu ise ellerin %42, %43'ünü kazanır. Dikkatinizi çekmiştir sanırım. Krupiyenin kazandığı eller çok daha fazla. Peki arada %6 kadar bir kazanma farkı varken nasıl oluyor da bu oyunun kasa avantajı sadece eksi %0,50 civarında olabiliyor? İşte aradaki bu farkı kapatan, oyuncuların avantajlı durumda oldukları zaman bahsi 2 misline çıkarabilmeleri, istediklerinde kartlarını bölebilmeleri ve blackjack çıkardıklarında ise 3'e 2 oranında kazanç sağlayabilmeleridir. Sevgili dostlar, bu videoda burada duruyorum. Bir sonraki videomda blackjack'te bazı değişik kuralların kazanma oranlarımızı yüzde olarak nasıl etkilediğini sizlere aktaracağım ve yakın coğrafyamızda kullanılan kurallara göre düzenlediğim bir blackjack temel stratejisini size anlatacağım ve ekte vereceğim.
Böylece arzu ederseniz print edip yanınızda kazinoya götürebileceksiniz. Hepinizi bekliyorum efendim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve gelecek videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız lütfen beğenip abone olmanızı ve bildirimleri de tüm olarak işaretlemenizi rica ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler efendim. Saygılarımla cebinizin mühendisi.